ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ũla waĩ mũnini wa president na ĩngĩ nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩ wenda kana nĩwaweta vena vata wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Erastus Ethekon, kũtavya ene nthĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya ũndũ nzama ĩno yĩvangĩte kũũngamĩa ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Election management system. Kenyans, you'll bear witness that I've spoken to the IEBC chairman, Mr. Erastus Ethekon, in my capacity as a leader in this country and as a responsible citizen on several electoral matters. I've advised him that IEBC has had image and trust issues, and the people of Kenya for a long time know that. I've taken the trouble further and reminded him of the 2007/2008 inactions and actions of the then ECK, Electoral Commission of Kenya, and the resultant chaos and mayhem in the country. Bwana Ethekon knows how controversial his appointment was and to whom he pays his allegiance to. Nevertheless, the country has 55 million Kenyans. Mr. Ethekon has a choice to make. Stand with Kenyans, the 55 million of them, or choose to burn this country. He lives around and he knows the people of Kenya. From the outset, Kenyans hold the view that his commission and himself are an appendage of William Ruto, and they are biased and do so to serve his political playbook. He has not spoken to this matter, and he will not, and you all know why. Mr. Ethekon is well aware that when he was named as IEBC chairman, he lived in a rented apartment. Mr. Kimani Ichung'wah, the leader of majority, told a group of public officials that they procured a house for Mr. Ethekon Karen at 200 million shillings. Mr. Ethekon is yet to respond to this matter. Athiani FM. Mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KNUT sukulunĩ sya mũsingi kaũndĩnĩ ya Meru, Canson Miyugi, nĩwenda silikalĩ ĩkatĩĩe mũvango wa kũtũma ilovia sya masukulu. Aiweta ta mũthenya tũtwambĩĩie na kũselewa kwa ilovia isu kũendee na kũete ũkũnoni mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa Kenya. Kavindanĩ o kau, Miyugi nĩwaweta kana ilovia ila ivathĩtwe kwa ũndũ wa tamu wa katatũ nĩ nini mũno, ayenda silikalĩ yongelange ilovia isu. Stanley Mutua ena livoti ĩsu. Silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũtũma ilovia sya masukulu kwĩ tene, nĩ kenda kũĩkĩĩthya alimũ anene ma masukulu nĩmethĩwa na ĩvinda ĩvũthũ ya kũtwaĩsya maũndũ ma masukulu, na vala ĩngĩ waweta kana ilovia ila ivathĩtwe kwĩthĩwa syĩ nini, na asyai nĩmekũlasimĩka kũlika mũvuko nĩ kenda kũũngamĩa ngalama ya kĩsomo kya syana syoo. Na twaĩke sukulu ĩla ĩna inya 100, nũndũ nĩyo sukulu nyingĩ syĩtĩte. Batũmĩri 126 per child, ikwonekana ndĩ i 12,600. Ĩla ĩgatũmĩrĩka tamu yonthe. Inya tũkĩaragia bwe menya wĩna nkoma kana ũkaria atĩa, ũtũmĩra mbesa iu ata kũrani sukulu. Aciari, ũciĩkeni kũrĩa marandũ yake yakĩendeka sukulu. Tamu ĩthatũ nĩthĩe na mantũ ya maingĩ sana. Mũno mũno ya kũrivise igerio na kũthithia igerio. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ Miyugi waweta kana ateti nĩmaĩlĩte kũvetanga maũndũ ma ũteti maũndũnĩ ma kĩsomo, ayolota vanene ũkĩwa wa kũnenganwa kwa mavalũa ma alimũ kwa kĩmanyano. Nĩyatũmĩrwa 100,000 kana 200,000 ĩkerwa nĩranĩra yo tamu ĩu. Twĩthĩte kagita ka mbura, kĩoro gĩkonjũra kana gĩkoboke nũndũ bwa mbura gĩkathithua atĩa? So nũndũ bwa gĩtũmi kĩu tũkwenda thirikari ĩthũganie mũno na bamenye ũrĩa bagatethia masukuru jetu. Na ikĩo tugĩte atĩrĩ, barũa iu ikũnenkanĩrwa nĩ MPs gũkũrũkĩra, ikũnenkanĩrwa nĩ MPs ikũkũrũkĩra president. Barũa icio ndote ibwiri kũnenkanĩrwa kĩrĩ MP. Barũa ibwiri kũnenkanĩrwa nĩ TSC, kenda TSC ĩkomba kwandĩkithia andũ, yandĩkithie kũringana na barĩa batirĩnire, barĩa batirĩnire kabere, nĩbo babwiri kwandĩkwa baĩ kabere. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani. County Commissioner wa Makueni Khalib Abdullahi nĩwamenda athũkũmi ma bodaboda kaũntĩnĩ ĩsu methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee ũthingithya na mũuo mbee na ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa kĩsiasa wa 2027. O ta ũu menda maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kũvalany'a maũndũ ma mũuo nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩsu. Daniel Maingi na livoti ĩsu. Aineenea mũsyĩnĩ wa Wote kĩkalonĩ kĩla kĩetete vamwe athũkũmi ma bodaboda na ene ianda kĩvathũkany'o kũneenanĩsya vata wa athũkũmi ma bodaboda kũkata insurance, County Commissioner wa Makueni Alif Abdullahi nĩwatũmĩa ĩviso yĩĩ kũmenda athũkũmi ma bodaboda matalĩke kũthingĩlĩĩla mũuo. Aiweta athũkũmi ma bodaboda mena kĩanda kĩnene ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. To the boda boda leadership, do not mobilize our young people for violence. Mobilize them for business, for safety. Society, savings, investment, and development. We will not allow our young people to be used as instruments of political violence. A strong boda boda sector that protects lives, protects assets, understands insurance, respects the law, and builds sustainable livelihoods. Let us therefore embrace the messages of PCF Mtaani. Know your insurance, know your rights, know your responsibilities, prevent risk, report incidents, protect your future. Nake Rosemary Kavili kuma kĩnandũnĩ kya silikalĩ kya kũĩva maũndũ ma insurance kya Policyholders Compensation nĩwathuthya athũkũmi ma bodaboda maĩkĩĩthye mekũkata insurance kũmatetheesya mũno ĩvindanĩ yĩla mekũmbĩlwa nĩ mbanga sya lelũnĩ ĩla me ũthũkũminĩ woo. Vaa Makueni pia ta andũ ma bodaboda na andũ ma matatu, nĩtũmakũlya wĩthĩe nĩmethĩa na insurances kana bima, wĩthĩe nĩmekĩa kwa motorcycles syoo, tondũ isu nĩtetheesya mũno ĩla maybe nĩmeka maajali, na ajali nĩwĩsĩ no yũke anytime. Kwoou meka ajali wĩthĩe nĩ wana bodaboda nĩmatũngĩwa ngalama tondũ nĩmeka accident. Na mũno mũno ta government tũkĩte kũmatavya tafadhali methĩe na insurance. Insurance nĩtethasya mũno mũno mũno. Wethĩa ena thĩna, maybe kwa ajali, na nĩkwĩte passenger onake mwene wĩthĩe nĩwatũngĩwa ngalama. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Twĩtene na maũvoo asu, mũnini wa County Commissioner sub kauntinĩ ya Ngueni, nthĩnĩ wa kaunti ya Meru, Mary Mwangi, nĩwendaa mũika kuma sub kauntinĩ ĩsu meyumĩlye na kwosa ivandĩ syoo ila syĩthĩĩtwe kwa oyu kwa wingĩ maovisinĩ ma kũusũsya ivandĩ na maovisinĩ ma makivu na anini moo isionĩ sya ndũanĩ. Kwatĩanĩa na Mwangi kana ve na ũtalo mũnene wa mũika kuma nthĩnĩ wa sub kaunti ĩsu ala mausũsye ivandĩ, ĩndĩ mayaaĩsa kwĩyumĩlya kwosa ivandĩ isu, aimenda maumĩle maovisinĩ asu na kwosa ivandĩ syoo. Mwangi kavindanĩ kau nĩwaweta kana ovisi wake nĩũendee na kũthũkũma kwa vakuvĩ na makivu na anini moo kũmina syĩko sya kũthoow'a kwa nzovi mbatane isionĩ isu. Kuna vitambulisho ambavyo serikali imeweza kuprosesia vijana, na pale katika ofisi zetu pale Nkobo, Kaguru na Mitunguu, na kuna ofisi kama nane za kusajili vitambulisho, na katika ofisi hizo zote kuna vitambulisho ambavyo ziko tayari na zinangojea wenyewe kuzichukua. Pale Igoji East kuna ofisi pale kwa DCC, pale ya Abogeta West Kionyo, na pale ya Kanyakine, hapa Nkobo, Mitunguu na Kaguru kwa ofisi pale ya DCC. Tutembelee hizo ofisi, na kuna vitambulisho vingine ambazo ziko kwa chiefs offices. Vijana tunaomba waende kwa ofisi za chiefs, wataweza kuelekezwa ndio wapokee vitambulisho. Area yetu ya South Imenti, just a few cases of the, lakini kwa hali ya security hatuna shida hapa. Machifu wanaendelea kupigana na pombe, na the last one month kuna idadi kubwa ya pombe ambayo imeweza kutolewa kule kwa vijiji. Bado tunaendelea na crackdowns za bars zile ambazo zina operate late hour. Athiani FM. Twĩtenda na maũvoo asu nĩ kana amwe ma ekali ma Makueni nĩmenda silikalĩ ya kaunti ĩsu kũũngamya wĩa athũkũmi ma masivitalĩ, na mũno maovisa ma kliniki na atetheesya ma matakĩtalĩ kana manasi ala kũvikĩa oyu me mũkomonĩ kwa mbee wa mwei ũmwe na makomete wĩa mayenda kwongelwa mĩsaala katĩ wa maũndũ angĩ na kũtuma ene nthĩ aingĩ maendee na ũnyamaya mũno masivitalĩnĩ. Amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni yu meenda ngavana wa kaunti ĩsu kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Maurice Mwongela Mativu ena livoti ĩsu. Aa nĩ amwe ma ekali ma Makĩndũ maineenea ũkonĩ mũkomo ũla meũweta kana nĩwĩthĩĩtwe ũituma manyamaa mũno mathi masivitalĩnĩ. Ene kaunti ya Makueni, kaunti tũkũũmĩa nũndũ wa matakĩtalĩ maitũ maigoma, ũketha nĩtũkũsa wĩti. Aka methi vaya, me aũmĩu angĩ me aito, ũketha vai mũndũ wĩsa ũmashughulikia ona ũmwe. Mũndũ akatwawa sivitalĩ, akathi ũkethĩa vai ndakĩtalĩ wĩsa kũshughulikia ona ũmwe. Na ũmũnthĩ mũndũ ũsu nĩ mwĩve mũsala. Ithyĩ twĩ na syana syĩ vaya mũsyĩ kwitũ, nzomu na sitaingwa mawĩa. Gavana akavuta andũ, akatwosea syana sitũ, akatũandĩkĩe. Ndwĩthĩa ona ithyĩ no twasonga mbee. Na nĩtũkwenda tũmanye gavana. Kethĩa andũ aa maisyoka wĩanĩ, gavana nĩwaĩle ũngamana na andũ aa, ũkamumya wĩanĩ, ũkaandĩka andũ angĩ. Gavana ndũtwĩte ndakĩtalĩ ĩngĩ, na matakwenda wĩa menũke. Gavana, syana syĩ kũu nzomu, sikwenda mawĩa. Na ĩvinda ĩla mandanaandĩkĩtwe permanent, nĩtũnonaa maithũkũma. Ĩla manaĩ na contract. Ĩla twenda ũtavya gavana witũ Mutula Kilonzo Junior, ithyĩ ta akali ma Makueni County, twĩ na thĩna. Matakĩtalĩ aya, nũndũ nĩmaemiwe nũsyoka wĩanĩ, mavutwe. Sivitalĩ ndawa syĩvo, sivitalĩ nĩ mbake, sivitalĩ nĩsyũthambw'a kwakya na wĩoo, na twoona ndakĩtalĩ iteũthũkũma. Kwoou gavana Mutula Kilonzo Junior, matakĩtalĩ aya twenda ũmona menũkĩte. Etha nĩvatonyeka, national government na county government syonthe ikwatĩanĩe andũ ala mekwenda kũete shida nthĩnĩ ya public health mavutwe, kwandĩkwa andũ angĩ, ona syana sitũ nisomete na nitonya ũlika mawĩanĩ asu. Ndakĩtalĩ syonthe syĩthĩwe on contract, nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ nĩmoka nesa, nũndũ aa matandĩkĩtwe permanent and pensionable no maendee na ũthũkũma. Ketha twathi private, no mũtũmethĩa ku, mendee na kũita andũ. Na kũya vitalĩ ya serikali, manene ũye, ngavana tũvoya kwa ndaĩa. Syana sitũ nĩ nzomu, andũ aeka makakomeiwe makomete. Twaandĩkĩe athũkũmi angĩ, maendee na kũshughulikia ene. Kĩsalukĩlya itha ya maũvoo kuma Makĩndũ Makueni County, nĩ Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku nĩ saa 7 sya mũthenya syatilĩka ndatĩka 12 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo. Aya.